Roma lona mataupu e 13, fuaiupu 12, faamaeaina lea mataupu. Ua leva le po, ua lata mai le ao. O lea ia tatou faatiaese ai galuega o le pogisa, a ia tatou ofu i ofutau o le malamalama. Tatou savali ma le matagofie e tusa i le ao, aua le poula, aua le ona, aua le faitaaga, aua le mataitu, aua le femusa'i ma le mataua. A ia outou ofu i le Alii o Iesu Keriso, aua foi le sauniuni mo le tino e oo ai ona tuuina gau. Faamanuia tele le Atua i upu o Lana Afioga, faatupu manatu, a o se faasiligamalosi faaleagaga. Vaavaai atu i lenei taeao, maimau e pe aga'i uma tupulaga o le tatou puiaiga. Aoga ia o le upu a le Atua. Mai fea le oti o le tama lea? Mai fea? Talofa o siona lima, ua toe paia ai lona mata. O lona lava aiga. Manaia le upu a le Atua. Fai mai upu a le tatalo a le susuga i le feagaiga ia tatou. Faamagalo lo matou soona fai o aso le olaga. Fai mai Paulo, Efeso, faaaogaina e outou aso lenei olaga, ona o nei ua leaga. Ua leva le po, mai ua tatau ona tatou savavali pei o tagata o le malamalama. Faapei e foliga i loi tagata o le malamalama. Aua le toe oga. Le tio Paulo ia Efeso, Efeso, aua le toe oga o pule o ai ma le mea e ula i se vale. Ae a, faatumuina i le Agaga Paia. Talofa. Pei ona fai atu, maimau pe ana mai uma tupulaga o le tatou auaiga, a o le tatou nuu. Se i avatu se matou upu tuualalo, leaga le aso na tupu ai le faalavelave lea, tasi le upu a tagata, e i ai ni falesa i Falefa. Le a mo ui tamaiti nupia le Aso Sa, ua leai ni falesa e o ai. O le manumanuga lena, o le ootia o matou loto. Maimau pe ana o se taavale na lavea, maimau pe ana o le aso toonai, ae paga lea, o le aso Sapati o le Alii. Aua la ne i tusia o tatou lima, pe na malie upu a le susuga i le Taitai, e le tusia o tatou lima, a ia lesona ia aoao mai e faigamalaga foai, tapasa ai le tatou savaliga. O lea o lo o faanoanoa tupulaga o le tatou nuu, pei ua avea le Sapati i o isi matafao, ta te matamata ia, le isi faafafine te vai e inu mai Aso Sa. Ke le upu a le poto o Solomona, mo le tagata e uiga soa e whamaa, ke le whai mai le sisi le ua, soa se puaoki. Pe a, pe a le faalogo le upu a le Atua ma fai. Faatea ese galuega le pogisa. Faatea ese, a ia lesona ia aoao mai le faigamalaga le atalii, tapasa ai le tatou folauga. Le mataupu na e 14 soa, mai o le amuia e oti, afai tatou te ola mo le Alii, tatou te oti foi mo le Alii. Oka se manaia o ngā upu. A, fesuiaiga, ia pei ona ou fai atu, ia avea le faigamalaga. O le lumanai lea o le tatou nuu, o le lumanai lea o aiga, o lumanai lea o le Ekalesia, a lea ua fai motou. Aisea? Faatamala, a ia lesona mai so tatou aiga, lesona i tupulaga o le tatou nuu, faatea ese galuega o le pogisa. Matou tatalo leoleoa, faamaise le agaga o le Atua ia te oe le tina loto faavauvau. Ae a nai tuafafine tagi mai ala le paia o le tatou aiga, misia le mafutaga i le tino. Ae pei ona ou fai atu i le taimi o sola, tapena i tatou a o tatou i ai i le lalolagi lenei, faaaogaina aso o totoe ia maualuga ai se viiga o le Atua. Fai mai loa Paulo ia Filipi, Aua o lou ola o ia Keriso, a ofu ma ou oti, o lou manuia lea. Faamanuia tele le Atua i le paia o le tatou aiga. Agalelei le Alii toe sauniga o le Atalii, ona o Iesu. Amene.